Bonsoir et bienvenue sur la page Facebook du Défi Média Group. Nou aktielman an direk depi devan le Parlement. Donk, kouma zot kapav trouv akote mwa, les députés du Parti Travailliste, en particulier se Shakeel Mohamed ki'nn fek konsign enn depozision. Donk, Shakeel Mohamed, bonswar, ou an direk sur la page Facebook du Défi Média Group. Explik nou an detay ki finn arive. Mo prefer mo les mo bann koleg ki ti prezan koumans koze, alafin mo pou fer enn komanter. Donk, le depite Mahen Gungapersad ki finn temwin de lasenn. Donk, explik nou ki finn arive. Mwa, mo deplor enn badinaz. Shakeel pe badine, linn badinn avek nou. Li pe koumsi fer enn ket pou ramas, kouma nou dir, larzan pou pey Betamax. Enn badinaz. Linn fer sa avek bann depite MMM osi, avek nou. Nou pe badine, nou pe riye. E a enn sertenn moman, Shakeel inn al ver nou bann kamarad, hein, MMM, epi par laswit, li finn bouz a latab kot ena bann depite, minis du MSM. Se laba, a enn sertenn moman, nou finn sirpri par le ton ki finn monte par minis Bobby Hurreeram, ki pa pe dakor avek sa badinaz la. E sa moman la, si mo pa tronpe, Shakeel Mohamed pe badinn avek le depite itou. Se enn joke, e petet, mo pa kone kifer li pa finn pran joke la bien. Linn dir, "Be, mo pa le twa la," e sa finn dezenere. E erezman, finn ena intervansion bann polisie, sinon li ti pou malere. E nou trouve lot bann minis, minis Jagutpal osi inn rant ladan, e nou kamarad Ashley itou osi inn soufer enn tipe, bann menas, et cetera. E li a deplore ki enn joke lor Betamax pe sisit, hein, enn koler parmi zot. Parski enn badinaz, hein, mo pa kone kifer zot inn reazir osi britalman e sirtou verbalman. Erezman, ti ena polisie, sinon li ti kapav mal termine. Donk, Shakeel Mohamed, tou finn koumanse avek, donk, la, se Patrick Assirvaden ki pou dir nou kelke mo. Wi, ou kone, Shakeel finn fer enn laket, enn joke. Dan kel afer? Parski Betamax se daktialite. Linn pran enn ti panie, li bon lapopilasion konpran sa. Linn pran enn ti panie, linn pas avek nou, an riyan, a ler du thé, pou dir ki nou pe bizin kontribie pou pey Betamax 5,7 miliar de roupi. Linn amenn sa lor latab MMM avek Franco Quirin, tou dimoun inn riy de sa. Linn amenn sa lor latab a kamarad Uteem, Adil Meea, lor latab PMSD avek Khushal Lobine, Richard Duval, zot inn riy de sa, tou dimoun inn riye. Dan enn lespri de, dan enn sans de limour. E linn amenn sa osi lor latab di gouvernman, kot li pe konverse avek le depite Doolub. Doolub. E kan linn koz Betamax, bizin met enn ti kas dan lakes, kouma an fin de kont, samem pou ena la. Bizin met enn ti kas pou kapav pey Betamax, le depite Bobby Hurreeram vinn or de li. Or de li, li koumans, kouma dir, pou lager, pou tir palto lager. Bizin lintervansion de lapolis pou ki kalme zot, e inn bizin lintervansion de lapolis dan lansint de Lasanble Nasional pou tir zot dan lunchroom. Imazinn ou, il y avait pas que Bobby Hurreeram, il y avait aussi, mo deplor latitid di minis Jagutpal, so bann langaz ki linn tenir. Mo deplor osi latitid e le langaz di depite Ittoo. Li pa fer oner o parlman, li pa fer oner ditou kan apel nou onorab manm, ki bann dimoun konport zot de sa fason osi indign. Bann parol ki zot inn tini, se inakseptab. Donk, e bann menas, e bann menas lor Shakeel Mohamed, lor bann lezot kamarad ki ti la. Donk, Shakeel pa ti ena lezot solision ki vinn met enn lantre isi dan lastasion de polis de Lasanble Nasional pou bann propo ki finn tenir kont li. Mo bizin dir, nou pa kone ki rann zot osi frile, osi irite, osi nerve ki Betamax. Betamax rann le manm di gouvernman extreman nerve, ziska ki zot pe sey fer laviolans lor Shakeel. Erezman, se pa enn plas pou lager sa. Erezman ke lezofisie de polis de Lasanble Nasional finn intervenir pronpman, rapidman, pou evakie le manm di gouvernman de lunchroom de Lasanble Nasional. Evakie. Sinon, zot ti pou agres le manm de lopozision. Bon, vwala seki mo bann kamarad inn dir, li deplorab seki nou temwagne zordi, alor ki bann depite pe menase, pe dir pa vinn dan nimero 13. E tousala koumanse par enn badinaz, e enn badinaz pa avek Bobby Hurreeram, hein. Enn badinaz avek enn depite Doolop ki limem li konpran badinaz la. Li pe riye. Alor ki si pa ti ena trwa kat lapolis trap minis Bobby Hurreeram e sirtou minis Jagutpal e le minis Balgobin, inn bizin pran li ek lapolis tou, inn pran zot, inn ale, sinon sa ti pou dezenere e sa ti kapav vinn boukou pli grav. Me erezman, la mo bizin dir ki erezman ki lapolis inn azir vit, e tou bann lapolis ki ti laba inn azir vit, e sa inn resi dekante, me li deplorab seki finn arive zordi. E tousala, zis lakoz zafer Betamax, depi gramatin, zot kot zot ete, zot irite, me mo pa kone kouma zot kapav reazir parey, sirtou bann onorab manm. Li deplorab seki finn arive zordi. E la, nou trouv mem depite di PPS, Ramdhany, sa bann mo ki linn servi la, mo krwar linn tir so palto tou, si mo pa tronpe li. Preske. Preske tir so palto pou vinn lager, me nou pa vinn la pou lager. Me nou bien sagrin seki finn arive, mo espere ki zot resezi, e Shakeel inn met enn depozision, enn PM plito, enn diary book entry. E nou solider avek Shakeel ek tou bann kamarad nou ansam, e nou ti asiz ansam, hein. E ti enn bon mood, ki li MMM, ki li PMSD, e mem bann di gouvernman. Li ti pe riye, ena ti korek, e mem de nou, kouma mo dir ou, li konpran badinaz la, li ti pe riye. Doulab. Doulab. Vwala. Donk, Shakeel Mohamed, seki nou pe konpran, se tou finn deklanse apre enn blag. Me ofet, kone, mo'nn trouv sa lor Facebook. Tou bann internot pou rapel, ena enn post lor Facebook kot dimoun pe met enn panie kot nou pe kontribie a Betamax. Me ou kone, mo koumsa, mwa, mo kontan fer bann badinaz. Pou kifer, e se latradision, hein, dan Lasanble Nasional, malgre ki ou bann adverser politik, ou badine, nou rigole. Se enn zafer toutafe normal pou gard enn sertenn fraternite ant le manm de Lasanble Nasional, kelkeswa di kote ou ete. Me zordi, kan mo'nn badinn avek le manm di PMSD, zot inn riye. Mo'nn badinn avek Misie Quirin, li finn pran enn bwat kandrel, li finn zet dan panie, so kontribision. Nou tou inn rigole, mo'nn pran 500 roupi, mo'nn met ladan, Misie Amir Miah inn dir mo pa pe kontribie ase. Letan mo al avek le depite Doolub, li'nn konpran, li'nn rigole. Me depite Boda. Depite Boda mem rigole. Kan mo'nn dir li met enn tipe larzan, e Shan inn mem dir li, twa to bizin met enn tipe plis, parski to ti dan gouvernman alepok la. Alor nou tou inn riye, mem li, li'nn riye. Me sel dimoun ki pa finn konpran sa joke la ditou, e ki finn ankoler, li finn debout, li finn dan ton menasan, li finn insilte mwa, e li finn dir mwa ki mo pena drwa debout kot mo ete, mo bizin sorti la, se le depite, minis Hurreeram. Parey kouma nou deza fer li dan Lasanble Nasional, dimoun inn trouve. E mo dir ou fransman, seki finn sok mwa osi, se lespri anfantin d'enn minis de la Repiblik, Onorab Jagutpal, ki pe filme trankilman dan enn kwin. E ki li pe filme? Li pe filme mwa, pe rod defann mwa mem. Me li normal, si Misie Hurreeram pe ankoler, pe menas mwa, pe tret mwa de tou le non, li toutafe normal, mo pa pou alonze, mo pou res trankil. Mwa osi, mo bizin defann mwa mem kont seki li pe dir mwa. Alor, e mintnan ou gagn mem le depite Ittoo ki menas mwa pa vinn dan nimero 13, sinon mo pou ena le konsekans, ou pou ena le, ki la, le Ramdhari, c'est un médecin, n'est-ce pas ? Oh, c'est un médecin ki li osi pe rod kas palto. Me gran mersi, hein, Misie Jagutpal, li finn rod fransi lor mwa pou rod vinn bate, ena le minis Balgobin finn anpes li. E biensir, mwa osi, mo finn elev mo lavwa, mwa osi, mo finn retaliate kont bann la, parski sete la sel fason. Zot ti enn pack of angry people, e mwa, mo ti bizin defann mwa mem. Sel fason mo ti ena, mo pa pou servi lafors fizik, me mo pou defann mwa mem, mo bizin elev mo lavwa pou mo dekouraz zot rod agres mwa. E si pa ti ena lapolis, zordi, mo santi. Me ou santi ou intimide, ou santi koumsi se zot ki pe fer koumsi zot propriyeter Lasanble Nasional. E kouma zot azir de fason koumsi tout est permis. E mo dir ou fransman, se sokan, non selman sa fason ki zot fer la, se enn kontiniasion de la fason ki zot azir o sin de Lasanble Nasional. Me la, pou le moman, ou'nn fer selman enn diary book entry, me eski ou pe pans pou vinn enn hobi? Ou kone, mo dir ou enn zafer, mo'nn fer enn diary book entry kifer, parski mo santi mwa menase. Dakor, mo remersie lapolis ki finn pran le mezir neseser pou protez mwa o sin de Lasanble Nasional. Mo remersie mo bann koleg ki kanmem finn la. Mo remersie bann waiters ki finn anpes bann minis agres mwa. Mo remersie le minis Balgobin ki finn anpes pou agres mwa. Me onetman, sa finn ariv o sin de Lasanble Nasional. Mo pena, a se stad an tou ka, pena okenn lintere pou al pli lwin ke sela. Me mo panse ki li ti inportan, seki finn ariv o sin de Lasanble Nasional pou res o sin de Lasanble Nasional, me li inportan dimoun kone, vwala koman le manm di gouvernman pe azir. Alor, selman, mo pa la pou vinn dir ou si ki, wi, mo enn viktim, me mo kapav dir ou enn zafer, mo finn dir zot seki mo ti ena pou dir zot, mo finn kriye mo osi, parski mo bizin defann momem. Sete la sel fason de me defandre. Me laviolans dan laksion de Bobby Hurreeram, li sokan. Me ou kone, kan linn deza fer sa la dernie fwa e ke le Speaker napa finn expilse li, ou pou rapel, kan li finn sorti dan le trave pou menas mwa pou sorti deor, le Speaker pa finn expilse li. Me mo panse, ou kone, kan ou fer enn ti bout, apre ou panse ou gagn pie, ou kapav fer seki ou anvi. Me se enpe sa latitid, lakiltir ke zot sir ladefansiv. Bon, se zot swa, me pou mwa, mo panse ke lapopilasion bizin okouran seki pe arive. Onetman, mo telman depite, mo degoute avek set atitid la, mo degoute, ofet. Mo fran ou. Mersi boukou, Shakeel Mohamed. Donk, nou ena lezot depite di Parti Travayis ki finn egalman temwin de set senn. Nou pou al avek le depite Fabrice David. Donk, ti egalman prezan o sin de la... Wi, mo ti prezan dan le lunch room pou le tea break. Mo bizin dir ou ki mwa, mo enn zenn depite. Sa ne fe ke 1 an edmi ki mo pe siez o parlman. Zordi, seki mo finn trouve, zame mo ti pou panse mo ti pou trouv sa dan le mir de lotel di gouvernman, swadizan le tanp de la demokrasi. E ou kone, nou dan le kad de bann deba bidzeter. Savedir depi lindi, nou pe pas plis de 10 er par zour, tou bann depite ansam, mazorite, minorite. Biensir, sakenn pe defann so pwin de vi sir le bidze. Evidaman, finn ena le zizman di Konsey Prive de la Renn ki finn randi lindi, le 14 zin, dan le kad de lafer Betamax kont STC. Donk la, nou ti pe pran dite, nou ti pe relax. Ou kone, nou pou kontigne ankor ziska tar se swar. Mo kamarad Shakeel Mohamed, li ena anvi, anou dir, detann latmosfer. Li finn pas sa ti panie la avek enpe nou tou, li pas devan mwa tou dayer. E a enn moman done, mo finn tann enn brouaa sir latab di gouvernman, kot mo finn trouv le minis Bobby Hurreeram or de li. E ankor enn fwa, kouma mo bann kamarad finn dir, erezman ki finn ena lintervansion de lapolis, me sinon ti pou ena enn bagar fizik, mo kamarad Shakeel Mohamed ti pou agrese fizikman dan le mir, dan lansint di parlman. E enn zafer mo bizin dir, mo pa kapav anpes mwa dir sa. Anfet, a de repriz, mo finn temwin d'enn manifestasion de koler e o sin di parlman, e mo bizin rekonet k'a le de repriz, sete le mem minis ti konserne. Li ti pe fer bann bon de 1 met dan Lasanble, ankor enn fwa vizavi de mo koleg Shakeel, e azordi parey, sa a fayi an venir o min. Mo deplor sa, parski mwa, mo pe pans sa bann zenn ki pe get nou, ki pe ekout nou, ki pe pran nou pou bann lexanp, me get ki kalite lexanp bann minis MSM pe done dan le lunch room di parlman. E ankor enn fwa, mo rapel zot ki tou finn arive akoz de lafer Betamax. Inn koumanse par enn vandeta politik, get zordi kouma pe kontigne zordi. Mersi. Premierman, mwa, mo soke kan mo trouv sa. Donk, nou tou ti pe bwar dite. Donk, kan nou trouv sa, donk, kouma Shakeel finn ariv lor latab bann MSM, donk, sete enn joke. Be kan mo trouv li pe dibout, pe koumans kas kostim, be lerla mo dir bann kamarad, be li pa korek la. Donk, lerla nou rant ladan, nou isi, nou al sey separe. Donk, mo bizin dir, mo remersi tou bann polisie ek tou bann depite ki finn separe. Parski sinon, ti pou ena koudpwin, koudpie. Right? Me mwa, mo apel sa larogans di pouvwar. Apel sa larogans di pouvwar. Zot bizin pa bliye, zot azordi dan pouvwar. Demin, zot kapav dan karo kann. Ok? Se demin, nou, nou kapav dan pouvwar. Me selman kan nou zere nou, kan nou ti gouvern pei, zame nou fer koumsa. Donk, mo pou dir zot, resezi zot, parski ena enn pei ki an difikilte, nou Lil Moris an difikilte, bizin konsantre dan gouvern sa pei la korekteman, met li dan bon direksion, parski valer dizour, pei la pe al dan enn move direksion. Mersi. Donk, zot finn kapav swiv lintervansion an direk de bann depite di Parti Travayis. Sete an direk depi devan Parlman. Sete swit a enn insidan a ler dite kot finn ena enn insidan ant le depite di Parti Travayis, Shakeel Mohamed. Donk, zot finn kapav swiv Shakeel Mohamed ki li dir ki, donk, li ti pe fer enn joke, li ti pe pran enn panie pou pas avek bann depite pou dir zot kontribie pou pey domaz a Betamax. Nou kone se swit a enn zizman di Privy Council o kouran de lasemenn, kot le gouvernman pou bizin ranbours lasom de plis de 4 miliar de roupi. Donk, Shakeel Mohamed finn fer enn joke a ler ki bann depite ti pe fer enn poz, sete a ler dite pli presizeman, selon Shakeel Mohamed, selon enn diary book entry ki li finn konsigne o pos de polis de Lasanble Nasional. Li pe dir ki le minis Bobby Hurreeram finn menas li. Selon Shakeel Mohamed, touzour dan sa diary book entry la, li dir ki si lapolis e lezot depite pa ti intervenir, lesoz ti kapav dezenere davantaz. Shakeel Mohamed ki finn egalman dir ki li pena lintansion pou le moman pou fer enn OB, setadir fer enn depozision formel, parski li pena lintansion al de lavan avek sa zafer la. Se enn insidan ki finn arive ozalantour de 17h30. Shakeel Mohamed ki finn kit le pos de polis de Lasanble Nasional, inn gagn tou zis, inn gagn anviron enn kinzenn de minit kot li finn vinn adres li a Télé Plus. Shakeel Mohamed ainsi que les autres députés du Parti Travayis finn retourn a linteryer de lemisik an se moman pou kontigne swiv le deba bidzeter. Sete Shezad Jadoo an direk depi Lasanble Nasional.